Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi daꞈ ve awˬ nyi awˬ hk'aw lo awˬ viˉ awˬ nyi teˇ g'aˇ le le htaꞈ mvuhˇ haw hk'aw ha lehˬ ve bon hkawˇ Laˇ huˍ awˬ hkawˇ tawˆ kuiˬ chi htaꞈ cuˇ leh, G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ yehˇ leh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ tuˬ awˬ yanˇ g'a ve pa taw, a yehˇ te leh teˇ shawˉ le le na laˇ chehˇ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ g'aˇ le le htaꞈ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ k'oˆ laˇ gaˇ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ yawˇ k'oˆ ve, chaw yaˇ a shaꞈ teꞈ ve chi awˬ hk'e caˇ tuˬ htaꞈ pa taw ceh tiˉ a shaꞈ teꞈ ve maˇ heˆ ceˇ. G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ pa taw a shaꞈ teꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, nawˬ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve chi awˬ hk'e, ngaˬ hui a shu yawˇ awˬ suhˍ awˬ shaˍ awˬ pon caˇ tuˬ dawˬ tuˬ htaꞈ g'a caˇ ve hk'e, ngaˬ hui co ha ve awˬ pon G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ g'a na ve yoˬ. Chi hk'e te htaˇ, G'uiˬsha awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ awˬ shaˉ cawˬ la puiˉ ve yoˬ le. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ shawˉ ve Liꞈ hpu htaꞈ ngaˬ hui teˇ geh maˇ g'a dawˇ nyi k'ai sheˍ htaˇ, aˉ nyi shawˉ ngaˬ hui teˇ geh g'aw leh dawˇ nyi taˉ ve awˬ lawn htaꞈ a ciˉ k'awꞈ hpfuhˆ dawˇ nawˇ tcuh gaˇ ve yoˬ. Aˉ nyi shawˉ ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma ve awˬ lawn htaꞈ teˇ geh dawˇ nyi taˉ ve le tehꞈ k'oˆ k'o, yaˇ miˇ haˉ 10 g'aˇ ve awˬ lawn htaꞈ ngaˬ hui teˇ geh dawˇ nyi taˉ ve yoˬ le. Yaˇ miˇ haˉ 10 g'aˇ ve awˬ lawn htaꞈ caˉ daꞈ leh, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ nawˬ ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ gaˇ ve chi awˬ hk'e, yawˇ nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ awˬ tehˬ awˬ na laˬ tuˬ yoˬ ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ, yawˇ hk'aˬ htaˆ laˬ ve htaꞈ ngaˬ hui maˇ shiˍ ve pa taw, nawˬ ngaˬ hui teˇ nyi le le teˇ yanˇ le le hk'aˬ htaˆ kaꞈ gu hehnˇ taˍ cawˇ ve yoˬ tehꞈ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ chi hk'e maˍ laˇ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi k'oˆ kaꞈ, haꞈ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, awˬ miˇ ma heuˆ shehˍ hpaˇ tehꞈ k'oˆ ve chi awˬ hk'e Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ htaꞈ k'oˆ gaˇ ve yoˬ. Yaˇ miˇ haˉ k'oˆ ve chi awˬ hk'e, yawˇ haꞈ jaˇ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ k'oˆ ve yoˬ. Chi k'oˆ kaꞈ, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ mvuhˇ naw ma mvuhˇmiˬ lehˬ, yehˬ miˉ hpaw taˍ ve awˬ yanˇ cawˬ ve hk'e, hoˆ ve awˬ yanˇ htawˇ cawˬ ve yoˬ. Yawˇ hpaw taˍ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui haˆ haˆ maˇ gu law leh maˇ loꞈ-e ve yoˬ law k'o awˬ hk'e, teˇ nyi G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ mvuhˇ naw ma mvuhˇmiˬ yehˬ miˉ hoˆ a laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, nawˬ ngaˬ hui loꞈ-e gaˇ kaꞈ loꞈ-e tuˬ a hkaw-anˬ maˇ cawˬ. Dawˇ mi g'aꞈ maˇ mi-oˬ le. Hk'aˬ naˆ kuˬ hawˬ paˆ hawˬ leh yehˬ miˉ ciˉ hpaw laˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ ve htawˇ kaꞈ, nawˬ pon hpaw laˇ tuˬ te maˇ g'a-oˬ. Chi htaꞈ pa taw, yehˬ miˉ hpaw taˍ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, nawˬ ngaˬ hui G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo haˆ haˆ g'a loꞈ-e tuˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ htaꞈ yonˍ cawˇ ve yoˬ. G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo nawˬ ngaˬ hui laꞈ shawˍ g'a tuˬ, yawˇ ve kanˉ htaꞈ haˆ haˆ te cawˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, aˉ nyi shawˉ ngaˬ hui teˇ geh dawˇ nyi leh awˬ g'aˇ yuˬ taˉ ve yoˬ le. K'o, yaꞈ shawˉ ngaˬ hui teˇ geh k'awꞈ dawˇ nyi tuˬ ve Liꞈ hpu, Maꞈhtehˍ liꞈ kaˇ naˉ uiˍ ve 25, kaˇ nehˉ 14 te leh 30 awˬ hk'aw lo le, awˬ shehˍ hpaˇ teˇ g'aˇ yawˇ ve awˬ ceˬ htaꞈ hpu chiˇ piˇ ve awˬ lawn htaꞈ ngaˬ hui chi teˇ hkui teˇ geh g'aw leh awˬ g'aˇ yuˬ-a veuˬ. Choˬ kaˬ lo chi hk'e k'oˆ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, awˬ yanˇ oˇ ve lehˬ, chaw teˇ g'aˇ awˬ kaˍ awˬ nu mvuhˇmiˬ lo k'ai-a tehꞈ te ve teˇ yanˇ, yawˇ ve awˬ ceˬ teˇ hpaˍ htaꞈ kuˬ leh, yawˇ ve mawˇ jehˬ yawˇ htaꞈ chiˇ aꞈ piˇ taˉ ve htaꞈ shuˍ tuˬ yoˬ. Yawˇ hui puiˉ ve hpehꞈ ve htaꞈ yawˇ nyi leh, teˇ g'aˇ htaꞈ hpu 5000, teˇ g'aˇ htaꞈ 2000 leh teˇ g'aˇ htaꞈ 1000 piˇ taˉ leh tawˆ k'ai ve yoˬ. Oˇ htaˇ, hpu 5000 g'a ve teˇ g'aˇ lehˬ, laꞈ haˉ k'ai leh ca kaˬ ve pa taw, awˬ yawˬ 5000 k'awꞈ g'a ve yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, hpu 2000 g'a ve chaw teˇ g'aˇ htawˇ, awˬ yawˬ 2000 k'awꞈ g'a ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, hpu 1000 g'a ve chaw teˇ g'aˇ lehˬ, yawˇ ve awˬ shehˍ hpaˇ ve hpu htaꞈ yuˬ leh miˬ k'oˍ ca duˇ faˉ taˍ ve yoˬ. Awˬ yanˇ mo peuˬ hk'awꞈ nawˉ, awˬ ceˬ oˇ ve teˇ hpaˍ ve awˬ shehˍ hpaˇ k'awꞈ la leh, yawˇ yawˇ hui geh hpu caˇ laˇ shawˍ nyi ve yoˬ. Hpu 5000 g'a taˍ ve awˬ ceˬ teˇ g'aˇ laˬ leh, awˬ yawˬ 5000 htehꞈ kaꞈ yuˬ veu laˇ leh k'oˆ ve, Jawˇmawˇ-oˬ, nawˬ ngaˬ htaꞈ hpu 5000 peꞈ taˉ laˇ ve yoˬ. Nyi loˬ, awˬ yawˬ 5000 htehꞈ ngaˬ k'awꞈ g'a peuˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Yawˇ ve awˬ shehˍ hpaˇ lehˬ, Daꞈ ve yoˬ. Na yuˬ puiˉ leh daꞈ ve awˬ ceˬ-oˬ, i ve teˇ ceuˬ awˬ hk'aw lo nawˬ na yuˬ puiˉ ve pa taw, maˇ ve awˬ hk'oˆ ngaˬ nawˬ htaꞈ teh taˍ laˇ tuˬ yoˬ. Nawˬ ve awˬ shehˍ hpaˇ ha lehˬ ve hk'e nawˬ htawˇ ha lehˬ chehˇ-oˆ tehꞈ yawˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Hpu 2000 g'a taˍ ve awˬ ceˬ teˇ g'aˇ htawˇ laˬ leh, Jawˇmawˇ-oˬ, nawˬ ngaˬ htaꞈ hpu 2000 peꞈ taˉ laˇ ve yoˬ. Nyi loˬ, awˬ yawˬ 2000 htehꞈ ngaˬ k'awꞈ g'a peuˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Yawˇ ve awˬ shehˍ hpaˇ lehˬ, Daꞈ ve yoˬ. Na yuˬ puiˉ ve daꞈ ve awˬ ceˬ-oˬ, i ve teˇ ceuˬ awˬ hk'aw lo nawˬ na yuˬ puiˉ ve pa taw, maˇ ve awˬ hk'oˆ ngaˬ nawˬ htaꞈ teh taˍ laˇ tuˬ yoˬ. Nawˬ ve awˬ shehˍ hpaˇ ha lehˬ ve hk'e nawˬ htawˇ ha lehˬ chehˇ-oˆ tehꞈ yawˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Hpu 1000 g'a taˍ ve awˬ ceˬ teˇ g'aˇ htawˇ laˬ leh, Jawˇmawˇ-oˬ, nawˬ lehˬ te haˍ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve htaꞈ ngaˬ shiˍ ve yoˬ. Nawˬ maˇ sheˍ kuiˬ lo nawˬ g'euꞈ yuˬ leh, nawˬ maˇ hpuiˆ baˬ kuiˬ lo nawˬ shaw hpoˆ ve htaꞈ ngaˬ shiˍ ve yoˬ. Hk'e te leh, ngaˬ kawˆ ve pa taw nawˬ ve hpu htaꞈ miˬ k'oˍ hk'aw duˇ faˉ taˍ ve yoˬ. Nyi loˬ, nawˬ ve mawˇ nawˬ htaꞈ k'awꞈ peꞈ laˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Awˬ shehˍ hpaˇ k'awꞈ k'oˆ ve, Haiˬ ve bawˬ ve awˬ ceuˬ-oˬ, maˇ shehˍ kuiˬ lo ngaˬ g'euꞈ yuˬ leh, maˇ hpuˆ baˬ kuiˬ lo ngaˬ shaw hpoˆ ve htaꞈ nawˬ shiˍ ve k'o, hpu chi ve htaꞈ yuˬ leh hpu chiˇ piˇ shehˍ hpaˇ htaꞈ chiˇ piˇ cawˇ ve yoˬ. Oˇ hk'e te ve k'o, ngaˬ k'awꞈ la ve teˇ yanˇ, ngaˬ ve hpu chi ve lehˬ awˬ yawˬ htaꞈ ngaˬ k'awꞈ g'a tuˬ yoˬ. Hk'e te leh, hpu 1000 htaꞈ yawˇ geh yuˬ hk'awꞈ leh, hpu 10000 cawˬ ve chaw teˇ g'aˇ htaꞈ piˇ-oˆ. Awˬ lawn k'o, cawˬ ve chaw teˇ g'aˇ le le htaꞈ k'awꞈ htehˍ piˇ leh, yawˇ maˇ maˇ cawˬ la tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, maˇ cawˬ ve chaw geh yawˇ hk'a cawˬ ve htaꞈ kaꞈ k'awꞈ yuˬ tawˆ sheˍ tuˬ yoˬ. Awˬ bon maˇ cawˬ ve awˬ ceˬ teˇ g'aˇ htaꞈ awˬ baˬ hpawˇ naˆ hoꞈ kuiˬ lo baˬ keu-o. Oˇ kaˬ lo hk'a chehˇ ve chaw hui hawˬ leh ciˬ geuꞈ tuˬ yoˬ tehꞈ, awˬ shehˍ hpaˇ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hui g'aw teh taˍ ve Liꞈ hpu chi lehˬ, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ leh nawˬ ngaˬ hui G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ htaꞈ caˉ daꞈ taˍ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, Yeˍsuˆ maˍ laˇ taˍ ve tawˇ pa haˉ chi ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui shehˆ ceuˬ hk'e pehˬ leh teˇ geh dawˇ nyi veuˬ le. Awˉ lawˉ teˇ ceuˬ k'o hk'e G'uiˬsha, Liꞈ hpu awˬ lawn chi awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve awˬ hoꞈ awˬ ha htaꞈ ngaˬ hui hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le. Chaw yaˇ ve awˬ hoꞈ awˬ ha, chaw yaˇ ve g'aˇ e g'aˇ nuˇ kuiˬ henˇ yuˬ jawˬ yuˬ kuiˬ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le. Neˇ haiˬ Saˍtanˍ hk'aˬ hk'e ve kanˉ htaꞈ te chehˇ ve le. Shehˆ ceuˬ hk'e pehˬ leh ngaˬ hui chi teˇ hkui teˇ geh dawˇ nyi veuˬ le. Awˉ lawˉ teˇ maˬ, Liꞈ hpu awˬ lawn chi htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha ve awˬ hoꞈ awˬ ha htaꞈ ngaˬ hui hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ k'o, G'uiˬsha lehˬ teˇ ceuˬ le le ve awˬ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve yoˬ. Liꞈ hpu awˬ lawn chi awˬ hk'aw lo nawˬ nyi sheˍ, awˬ shehˍ hpaˇ chi teˇ g'aˇ yawˇ ve awˬ ceˬ htaꞈ kuˬ leh, yawˇ hui puiˉ ve cheuˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ nyi leh yawˇ hpu piˇ ve yoˬ. Chi ve hk'a shuˍ shuˍ, yaꞈ nyi chi miˬguiˬ hk'oˆ lo cawˬ taˍ ve awˬ ceuˬ teˇ ceuˬ le le htawˇ kaꞈ G'uiˬsha yawˇ ve mawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui awˬ hk'e yawˇ ve mawˇ jeˬ htaꞈ haꞈ shaˉ shehˍ hpaˇ ceh hpehꞈ ve yoˬ le. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ, Liꞈ hpu awˬ lawn chi awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve awˬ hoꞈ awˬ ha htaꞈ ngaˬ hui hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ k'o, ngaˬ hui ve G'uiˬsha chi teˇ g'aˇ lehˬ teˇ ceuˬ le le htaꞈ shiˍ ve yoˬ. Liꞈ hpu awˬ lawn chi hk'aw lo nawˬ nyi sheˍ. Awˬ shehˍ hpaˇ chi teˇ g'aˇ chi awˬ hk'e yawˇ ve awˬ ceˬ chi teˇ g'aˇ oˇ ve teˇ g'aˇ chi awˬ yawˇ hui hk'aˬ hk'e ceh puiˉ ve cheuˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ yawˇ shiˍ ve pa taw, yawˇ hui te g'a ve hk'e ceh piˇ ve yoˬ. Chi ve hk'a shuˍ shuˍ, haꞈ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, nawˬ ngaˬ hui hk'aˬ hk'e ve chaw hpehꞈ ve, nawˬ ngaˬ hui ve dawˇ hk'aˇ te hk'aˇ maˇ k'oˆ, nawˬ ngaˬ hui puiˉ ve cheuˬ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ htawˇ G'uiˬsha yawˇ shiˍ chehˇ ve yoˬ le. Caˉ leh shehˆ maˬ teˇ maˬ, Liꞈ hpu awˬ lawn chi awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve awˬ hoꞈ awˬ ha htaꞈ ngaˬ hui hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ k'o, awˬ shehˍ hpaˇ chi teˇ g'aˇ awˬ baˬ mvuhˇmiˬ lo k'ai leh yawˇ teˇ pawˆ k'awꞈ k'awꞈ la ve hk'a shuˍ shuˍ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ htawˇ kaꞈ yawˇ nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ awˬ tehˬ awˬ na k'awꞈ la tuˬ yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, nawˬ ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ k'oˆ ve, yawˇ nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ awˬ tehˬ awˬ na k'awꞈ la tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve, yawˇ ve ka tiꞈ tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui yonˍ leh g'aˇ va leh hk'aˬ htaˆ kaꞈ a shu yawˇ awˬ to gu hehˇ taˍ cawˇ ve yoˬ le. Caˉ leh awˇ maˬ teˇ maˬ, Liꞈ hpu awˬ lawn chi awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve awˬ hoꞈ awˬ ha htaꞈ ngaˬ hui hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ k'o, awˬ baˬ mvuhˇmiˬ lo tawˆ k'ai taˍ ve awˬ shehˍ hpaˇ chi k'awꞈ la leh yawˇ ve awˬ ceˬ teˇ hpaˍ geh hpu caˇ laˇ shawˍ ve hk'e, teˇ nyi gaˬ k'o G'uiˬsha htawˇ kaꞈ nawˬ ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ taˍ ve awˬ ceuˬ, hpu shi mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, yawˇ piˇ laˇ aꞈ laˇ taˍ ve ngaˬ hui puiˉ ve cheuˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh, yawˇ awˬ meꞈ awˬ hponˇ g'a chehˇ-aw laˇ, awˬ bon maˇ maˇ tawˆ la chehˇ-aw laˇ tehꞈ k'oˆ leh, teˇ nyi k'o, nawˬ ngaˬ hui teˇ hpaˍ htaꞈ htawˇ yawˇ caˇ laˇ shawˍ laˇ tuˬ yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ le, awˬ nyi oˇ ve gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ nawˬ ngaˬ hui veh k'ai jaw k'ai maˇ g'a le. Ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le yawˇ mehˆ g'uˇ suhˍ hawˉ lo g'a huˉ chehˇ tuˬ yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, nawˬ ngaˬ hui yaꞈ nyi te cawˇ ve chi awˬ hk'e G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ aꞈ laˇ taˍ ve awˬ ceuˬ aˬ htoꞈ ma le. Awˬ ceuˬ oˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh awˬ hk'e awˬ bon g'a tuˬ, awˬ yawˬ g'a tuˬ maˇ chaweh ngaˬ hui te cawˇ ve yoˬ tehꞈ chi hk'e k'oˆ laˇ gaˇ ve yoˬ. Caˉ leh ngaˇ maˬ teˇ maˬ Liꞈ hpu awˬ lawn chi awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve awˬ hoꞈ awˬ ha htaꞈ ngaˬ hui hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ k'o, awˬ shehˍ hpaˇ chi teˇ g'aˇ teˇ hinˉ htehꞈ yuˬ leh miˬ k'oˍ hk'aw duˇ faˉ taˍ ve awˬ ceˬ chi teˇ g'aˇ htaꞈ yawˇ ciˍ yanˍ leh awˬ baˬ hpawˇ naˆ hoꞈ kuiˬ lo baˬ keu ve hk'e, G'uiˬsha lehˬ awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ kaꞈ te leh yaꞈ nyi hk'a gaˬ leh awˬ g'uˇ suhˍ hpawˇ hk'a gaˬ haiˬ ve chaw teˇ g'aˇ htaꞈ G'uiˬsha yawˇ hk'e le maˇ ponˬ piˇ. G'uiˬsha yawˇ suhˉ jehˬ piˇ tuˬ yoˬ tehꞈ ngaˬ hui chi hk'e g'a mawˬ ve yoˬ le. Caˉ leh hkawꞈ maˬ teˇ maˬ Liꞈ hpu awˬ lawn chi awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve awˬ hoꞈ awˬ ha htaꞈ ngaˬ hui hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ k'o, awˬ shehˍ hpaˇ chi teˇ g'aˇ awˬ ceˬ htaꞈ aꞈ piˇ taˍ ve mawˇ teˇ hpaˍ awˬ bon leuˉ leh tawˆ la tuˬ awˬ yawˬ g'a tuˬ ve htaꞈ yawˇ a yehˇ te chehˇ ve hk'e, nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le htaꞈ yawˇ aꞈ laˇ piˇ laˇ taˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ awˬ bon leuˉ leh tawˆ la tuˬ awˬ pon yawˇ a yehˇ te chehˇ ve yoˬ. Teˇ hinˉ g'a ve chaw chi teˇ g'aˇ yawˇ k'oˆ ve, Nawˬ lehˬ te haˍ jaˇ ve chaw hpehꞈ ve htaꞈ ngaˬ shiˍ ve pa taw, maˇ sheˍ kuiˬ lo nawˬ g'euꞈ leh awˬ hk'e, maˇ hpuiˆ baˬ kuiˬ lo nawˬ shaw hpuˆ ve yoˬ tehꞈ chi hk'e k'oˆ piˇ ve yoˬ. Yawˇ chi hk'e k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, haꞈ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, yawˇ ve awˬ shehˍ hpaˇ chi teˇ g'aˇ yawˇ hui htaꞈ piˇ taˍ ve hpu chi awˬ yawˬ leuˉ leh g'a tuˬ ve htaꞈ a yehˇ te chehˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a shiˍ ve yoˬ. Awˬ tehˬ awˬ na k'oˆ k'o, awˬ ceˬ chi teˇ g'aˇ lehˬ, awˬ shehˍ hpaˇ chi hk'e hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ yawˇ shiˍ ve yoˬ law k'o hk'e, awˬ yawˬ haˆ haˆ g'a tuˬ leuˉ leh te cawˇ ve yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ, yawˇ awˬ hk'aw lo maˇ cawˇ ve teˇ ceuˬ g'a mawˬ ve chi awˬ hk'e, awˬ shehˍ hpaˇ a yehˇ te jaˇ ve mehˍ tehꞈ yawˇ shiˍ ve htawˇ kaꞈ, kawˆ ve awˬ pa taw hk'aˬ yehˇ duˇ faˉ ve chi hk'e hpehꞈ puiˉ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ le, choˬ kaˬ lo nawˬ ngaˬ hui htaꞈ shiˍ tcuh laˇ gaˇ ve chi awˬ hk'e, G'uiˬsha yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ taˍ ve puiˉ ve chi ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ chi awˬ hk'e, a hk'e le piˇ laˇ taˍ ve maˇ heˆ awˬ mehˍ. Nawˬ puiˉ ve cheuˬ ve awˬ ceuˬ maˇ k'oˆ, nawˬ ve hpu shi mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ G'uiˬsha piˇ laˇ taˍ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh awˬ bon leuˉ leh tawˆ la chehˇ-aw laˇ. G'uiˬsha yawˇ awˬ meꞈ awˬ hponˇ g'a chehˇ-aw laˇ tehꞈ k'oˆ leh, awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ htaꞈ a yehˇ te chehˇ ve yoˬ tehꞈ chi hk'e k'oˆ laˇ gaˇ ve yoˬ le. Caˇ leh haꞈ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, Liꞈ hpu awˬ lawn chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui chaw yaˇ htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ ceuˬ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ k'o, awˬ lawn teˇ maˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le htawˇ kaꞈ na yuˬ puiˉ leh daꞈ ve awˬ ceˬ teˇ g'aˇ hpehꞈ cawˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o, hk'aˬ hk'e ve awˬ ceˬ teˇ g'aˇ htaˇ na yuˬ puiˉ leh daꞈ ve awˬ ceˬ hpehꞈ ve le tehꞈ k'oˆ k'o le, awˬ lawn teˇ maˬ awˬ yawˬ g'a tuˬ te puiˉ ve awˬ ceˬ lehˬ, daꞈ ve awˬ ceˬ hpehꞈ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, G'uiˬsha nawˬ htaꞈ piˇ laˇ taˍ ve puiˉ ve cheuˬ ve awˬ ceuˬ aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ cawˬ le. Nawˬ htaꞈ G'uiˬsha aˬ htoꞈ ma ve laꞈ shawˍ taˍ laˍ taˍ piˇ laˇ taˍ le. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, G'uiˬsha nawˬ htaꞈ piˇ laˇ taˍ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ chi awˬ hk'e a hk'e le piˇ laˇ taˍ ve maˇ heˆ awˬ. G'uiˬsha nawˬ htaꞈ piˇ laˇ taˍ ve awˬ ceuˬ oˇ ve htaꞈ cuˇ leh, G'uiˬsha ve kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo awˬ bon tawˆ la tuˬ awˬ pon, yawˇ awˬ meꞈ awˬ hponˇ g'a tuˬ awˬ pon, nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le htaꞈ piˇ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, nawˬ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ law k'o, nawˬ puiˉ ve cheuˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ cuˇ leh hpu ca leh ngaˬ hui a shu yawˇ awˬ to awˬ pon ceh yehˇ ve chi hk'e taˇ hpehꞈ piˇ le. Liꞈ hkawˇ k'a puiˉ ve chaw teˇ g'aˇ yoˬ law k'o hk'e, liꞈ hkawˇ k'a caˇ leh hpu g'a tuˬ te ve ceh taˇ te. G'uiˬsha htaꞈ k'a chiˇ mvuh. Tiˍ hteˆ puiˉ ve chaw teˇ g'aˇ yoˬ law k'o hk'e, tiˍ hteˆ leh awˬ hk'e hpu ca caˇ ve chi hk'e ceh taˇ te. Tiˍ hteˆ leh G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh. Chi hk'oˆ kaꞈ, G'uiˬsha nawˬ htaꞈ aˬ htoꞈ ma ve laꞈ shawˍ teˇ ceuˬ piˇ laˇ taˍ ve yoˬ law k'o, laꞈ shawˍ oˇ ve teˇ maˬ htaꞈ yehˇ leh, G'uiˬsha awˬ meꞈ awˬ hponˇ g'a tuˬ, awˬ bon maˇ maˇ tawˆ la tuˬ nawˬ te-o. Nawˬ leh chi hk'e maˇ te ve yoˬ law k'o hk'e, miˬ k'oˍ hk'aw duˇ faˉ taˍ ve hk'e hpehꞈ leh, awˬ yawˬ maˇ g'a ve awˬ hk'oˆ kaꞈ nawˬ cawˬ taˍ ve awˬ ceuˬ htawˇ kaꞈ G'uiˬsha k'awꞈ yuˬ hk'awꞈ k'ai puiˉ ve yoˬ tehꞈ chi hk'e k'oˆ laˇ gaˇ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, na yuˬ puiˉ leh daꞈ ve awˬ ceˬ tehꞈ k'oˆ ve chi hk'aˬ hk'e ve awˬ ceˬ htaꞈ k'oˆ ve le. I ve awˬ ceuˬ htaꞈ htawˇ yawˇ hk'a dehꞈ na yuˬ puiˉ leh te ve awˬ ceˬ teˇ g'aˇ yoˬ law k'o hk'e, daꞈ ve awˬ ceˬ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui laiˉ pawˆ k'o hk'e, i ve kanˉ k'o a yehˇ maˇ te gaˇ, uiˍ ve htaꞈ tiˉ ca ve chi hk'e hpehꞈ puiˉ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hui leh i ve kanˉ htaꞈ nawˬ hk'a dehꞈ maˇ te, a yehˇ maˇ te ve law k'o, hk'aˬ hk'e te G'uiˬsha uiˍ ve kanˉ nawˬ ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ tuˬ le. Yaꞈ nyi chaw teˇ hpaˍ hpaˍ G'uiˬsha geh bon lawˬ leh k'oˆ ve, G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ htaꞈ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ 100 moˍ piˇ laˇ. G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ 1000 g'aˇ, 2000 g'aˇ, 3000 g'aˇ piˇ laˇ tehꞈ chi hk'e te lawˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, yaꞈ nyi G'uiˬsha nawˬ htaꞈ piˇ laˇ taˍ ve teˇ nyiˇ chi g'aˇ ve htaꞈ kaꞈ nawˬ a yehˇ maˇ te ve yoˬ law k'o, hk'aˬ hk'e te G'uiˬsha nawˬ htaꞈ Hkriꞈ yaˇ 1000 g'aˇ piˇ laˇ tuˬ le. Chi htaꞈ pa taw, haꞈ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ le, G'uiˬsha yaꞈ nyi nawˬ htaꞈ hk'aˬ ma piˇ laˇ taˍ ve le. G'uiˬsha-oˬ, i jaˇ tehꞈ k'oˆ leh nawˬ leh i jaˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ hk'a dehꞈ maˇ te, a yehˇ maˇ te ve yoˬ law k'o, uiˍ jaˇ ve awˬ ceuˬ G'uiˬsha nawˬ htaꞈ piˇ laˇ maˇ g'a. Chi htaꞈ pa taw, ngaˬ hui i ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui a yehˇ te leh hk'a dehꞈ g'a te ve yoˬ. Chi hk'e htaˇ, G'uiˬsha leuˉ leh uiˍ jaˇ ve awˬ ceuˬ nawˬ ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ tuˬ yoˬ le. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, hk'aˬ hk'e ve awˬ ceˬ htaˇ na yuˬ puiˉ leh daꞈ ve awˬ ceˬ tehꞈ k'oˆ ve le tehꞈ k'oˆ k'o, shehˆ maˬ teˇ maˬ awˬ shehˍ hpaˇ ha lehˬ tuˬ te puiˉ ve awˬ ceˬ chi awˬ hk'e na yuˬ puiˉ leh daꞈ ve awˬ ceˬ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, haꞈ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, nawˬ ngaˬ hui ve awˬ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve G'uiˬsha yawˇ ha lehˬ tuˬ teˇ nyi le le te piˇ chehˇ-aw laˇ. Maˇ heˆ leh nawˬ awˬ to G'uiˬsha yawˇ hpehꞈ bawˬ dawˇ haˍ tuˬ teˇ nyi le le nawˬ te piˇ chehˇ ve laˇ? Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hui ve G'uiˬsha chi teˇ g'aˇ htawˇ kaꞈ ngaˬ hui hk'a shuˍ shuˍ ha lehˬ puiˉ nyi ma luˬ puiˉ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, ngaˬ hui G'uiˬsha yawˇ nyi ma naˬ tuˬ taˇ te le. Yawˇ dawˇ haˍ tuˬ taˇ te. G'uiˬsha yawˇ ha lehˬ tuˬ htaꞈ ngaˬ hui te cawˇ ve yoˬ tehꞈ, chi hk'e awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, Liꞈ hpu awˬ lawn chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui chaw yaˇ htaꞈ caˉ daꞈ ve hiˇ yuˬ tuˬ nyiˇ maˬ teˇ maˬ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ k'o, ngaˬ hui puiˉ ve cheuˬ ve awˬ ceuˬ, ngaˬ hui cawˬ ve awˬ ceuˬ, ngaˬ hui g'a ve awˬ ceuˬ htaꞈ yuˬ leh, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ tehˆ daꞈ ve taˇ te. Liꞈ hpu awˬ lawn chi awˬ hk'aw lo nawˬ nyi sheˍ. Awˬ ceuˬ chi ve shehˆ g'aˇ, 3000 g'a ve teˇ g'aˇ maˇ k'oˆ, 2000 g'a ve teˇ g'aˇ maˇ k'oˆ, 1000 g'a ve teˇ g'aˇ maˇ k'oˆ, a lo ngaˬ aˬ htoꞈ ma te 1000 g'a ve le, aˬ htoꞈ ma te 2000 g'a ve le, aˬ htoꞈ ma te 3000 g'a ve le tehꞈ k'oˆ leh, tehˆ daꞈ hkawehˉ daꞈ caˇ daꞈ ve maˇ cawˬ. Awˬ shehˍ hpaˇ yawˇ hui htaꞈ hk'aˬ hk'e maˇ e piˇ ve k'o, yawˇ hui g'a taˍ ve awˬ ceuˬ htaꞈ nyi hk'aˇ suh chehˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo aˬ htoꞈ ma pa taw maˇ hawˍ maˇ cawˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ shaˍ te shaˍ cawˬ maˇ la ve le. Aˬ htoꞈ ma te ca beu ca hk'aiˉ daꞈ ve awˬ ceuˬ, hkawehˉ ve awˬ ceuˬ shaˍ te shaˍ cawˬ maˇ la ve le tehꞈ k'oˆ k'o, yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo tehˆ daꞈ ve awˬ ceuˬ shaˍ te shaˍ maˇ laˇ ve pa taw, awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ shaˍ te shaˍ cawˬ la ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hui teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ taˇ tehˆ daꞈ le. G'uiˬsha nawˬ ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ taˍ ve laꞈ shawˍ teˇ hpaˍ maˇ shuˍ daꞈ. G'uiˬsha nawˬ htaꞈ maˇ chaweh piˇ laˇ ve yoˬ law k'o, nawˬ htawˇ kaꞈ maˇ chaweh awˬ yawˬ te leh awˬ shehˍ hpaˇ htaꞈ g'a piˇ ve yoˬ. G'uiˬsha nawˬ htaꞈ a ciˉ i chaweh piˇ laˇ ve yoˬ law k'o, nawˬ kaꞈ nyi ma luˬ ve awˬ ceuˬ taˇ cawˬ piˇ. Nawˬ i ve awˬ ceuˬ htaꞈ g'a ve htawˇ kaꞈ, nawˬ i ve awˬ ceuˬ htaꞈ yuˬ leh G'uiˬsha awˬ pon awˬ yawˬ g'a tuˬ nawˬ ngaˬ hui g'a te ve yoˬ. Chi hk'e htaˇ nawˬ ngaˬ hui teˇ geh laꞈ sheh caˉ leh G'uiˬsha awˬ meꞈ awˬ hponˇ g'a tuˬ awˬ bon leuˉ leh tawˆ la tuˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui te g'a ve yoˬ tehꞈ, chi hk'e awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ. Caˉ leh shehˆ maˬ teˇ maˬ Liꞈ hpu awˬ lawn chi awˬ hk'aw lo chaw yaˇ htaꞈ caˉ daꞈ ve henˇ yuˬ tuˬ htaꞈ ngaˬ hui hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ k'o, haiˬ ve leh bawˬ ve awˬ ceˬ teˇ g'aˇ hk'e ngaˬ hui taˇ hpehꞈ piˇ le. 1000 g'a ve awˬ ceˬ chi teˇ g'aˇ yawˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le. Yawˇ k'oˆ ve, Nawˬ lehˬ te haˍ jaˇ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Nawˬ maˇ sheˍ taˍ kuiˬ lo g'euꞈ leh, maˇ hpuiˇ baˬ kuiˬ lo nawˬ shaw hpuˆ ve yoˬ. Chi hk'e ve htaꞈ ngaˬ shiˍ ve pa taw ngaˬ duˇ faˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, awˬ shehˍ hpaˇ htaꞈ yaꞈ ve yoˬ tehꞈ yawˇ k'awꞈ k'oˆ chehˇ ve yoˬ. Chi pa taw awˬ shehˍ hpaˇ yawˇ htaꞈ hk'aˬ hk'e k'oˆ piˇ ve le. Haiˬ leh bawˬ ve awˬ ceˬ-oˬ tehꞈ yawˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Chi htaꞈ ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, haꞈ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, aˬ htoꞈ ma pa taw yawˇ awˬ yawˬ g'a tuˬ maˇ ca te ve le. Awˬ shehˍ hpaˇ chi teˇ g'aˇ yawˇ maˇ sheˍ taˍ kuiˬ lo g'euꞈ leh, yawˇ maˇ hpuiˇ baˬ taˍ kuiˬ lo shaw hpuˆ ve, yawˇ te haˍ jaˇ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve pa taw, yawˇ awˬ yawˬ g'a tuˬ maˇ ca te ve maˇ heˆ awˬ. Yawˇ ca awˉ guiˇ ve le, bawˬ ve chaw teˇ g'aˇ chi awˉ puiˉ jaˇ. Awˬ tehˬ awˬ na yawˇ awˬ yawˬ g'a tuˬ maˇ te ve chi awˬ hk'e, bawˬ ve pa taw yawˇ awˬ yawˬ maˇ g'a ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui G'uiˬsha ve awˬ ceˬ hpehꞈ ve, G'uiˬsha ve kanˉ htaꞈ te chehˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te htaˇ awˬ yawˬ g'a tuˬ le. Bawˬ ve awˬ ceˬ chi teˇ g'aˇ hk'e taˇ hpehꞈ piˇ. Ngaˬ hui G'uiˬsha ve kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo awˬ yanˇ hk'a peu-eˬ yuˬ taˇ leh, G'uiˬsha ve kanˉ awˬ pon coˇ caˇ leh g'aˇ hteꞈ te cawˇ ve yoˬ. Chi hk'e te htaˇ awˬ yawˬ maˇ maˇ g'a puiˉ ve yoˬ tehꞈ, chi hk'e awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ le. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, caˉ leh Liꞈ hpu awˬ lawn chi awˬ hk'aw lo neˇ haiˬ Saˍtanˍ ve kanˉ htaꞈ ngaˬ hui hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ k'o, laiˉ pawˆ neˇ haiˬ Saˍtanˍ lehˬ, 1000 g'a ve awˬ ceˬ chi teˇ g'aˇ hk'e, ngaˬ hui G'uiˬsha ve kanˉ te chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo awˬ yawˬ maˇ g'a tcuh gaˇ ve pa taw, ngaˬ hui htaꞈ bawˬ ve nyi ma teˇ hpaˍ keu laˇ puiˉ ve yoˬ. Chi hk'oˆ kaꞈ, laiˉ pawˆ ngaˬ hui G'uiˬsha ve kanˉ htaꞈ te-a tehꞈ dawˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, hk'aˬ hk'e ve dawˇ hk'aˇ loꞈ la ve le. A hpu maˇ cawˬ k'o te maˇ g'a. A G'uiˬsha ve kanˉ te tuˬ awˬ yanˇ maˇ cawˬ k'oˆ maˇ neˬ. Ngaˬ chi teˇ hkui chi hk'e ve kanˉ kiˬ jaˇ k'oˆ maˇ neˬ tehꞈ k'oˆ leh, G'uiˬsha ve kanˉ htaꞈ maˇ g'a te tuˬ awˉ kuiˬ laiˉ ceuˬ tawˆ la puiˉ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ lehˬ, neˇ haiˬ Saˍtanˍ ngaˬ hui htaꞈ keu laˇ ve dawˇ hk'aˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, haꞈ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, nawˬ ngaˬ hui yaꞈ nyi Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ law k'o hk'e, G'uiˬsha ve kanˉ htaꞈ te tuˬ awˬ yanˇ maˇ cawˬ maˇ taˇ k'oˆ ma tehꞈ k'oˆ tuˬ a hkaw-anˬ maˇ cawˬ. Ngaˬ hui ve kanˉ hk'aˬ naˉ kiˬ jaˇ ve htawˇ kaꞈ, ngaˬ hui ve kanˉ htaꞈ yuˬ taˇ taˍ leh, G'uiˬsha ve kanˉ htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh leh yawˇ ve kanˉ htaꞈ te tuˬ ngaˬ hui g'a coˇ caˇ ve yoˬ tehꞈ, yaꞈ shawˉ ngeh chaweh ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ chi ma ceh piˇ laˇ ve yoˬ.